Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Kaladai Media News Group or murubbi ókkol? Acá gorí bála asó buli hoiyóre. Yián tó ekkán voice message. Yián de asé Bormá zubanor hóbor message banai diri maincé. Yiánor maze hoódde hondilla, Bormár maze hom cóingyo maincór uore ziín zulum askar ókkolor, hom cóingyo manúic ókkol ziín ér bútore Rohingya yó, ziínore hom cóingyo maincór de asé Rohingya óite loiyóre Tainda ókkolor de asé ziín zulum ókkol gorér, iínor de asé sobut wagaira ókkol loiyóre Kula Tamaga torfóttu de asé Amerikar maze de asé e soledde September 30 tarikor maze uggwá boitók óibo hoódde. Añí hóbor maze onoráre hoilam, Bormá mulukor mutallek, hás gorí Bormár maze hom cóingyo manúic, Tainda Lumi ókkol, hás gorí Rohingya ókkolore ziín genocide gorér, zai zulum ókkol gorér, iínor mutallek Kula Tamaga Tutuñi elakangor uggwá boitók Amerikar maze óibo, íbar de asé nize baze usong goríbo de íba óiye de, ekkán nam hoiyé, íba nize baze de asé usong goríyore boitók íba goríbo, ar de asé íin zíbar zimmadar ókkol ziín ókkol asé, ítarare yó héçe uçíbolla buliyóre, rejistar goráibolla buli de asé ítarare aroz goijjé, mani mitin or maze tará uçí fare fán. Tonzim ér nam hoiyé de íba uçí, íba nize baze usong gorí, íbar andare ziín manúic ókkol héçe uçíbo, ítarare de asé rejistar goráibolla buli taunsu ókkol goijjé, aroz ókkol goijjé. Yar baade Amerikar torfóttu yó elan nama elaiyóre aroz goijjé de hondilla, hoiyé de hondilla, Bormá mulukor ziín manúic ókkol asé, hom cóingyo manúic ókkol asé, ítarar fúañti, pablikor fúañti, Bormá mulukor mani pablikor fúañti, pidu ókkolor fúañti, Amerika fúañti asé, ítarar fúañti, decóitta ókkolor fúañti Amerika yó asé, en hoiyóre Amerikar torfóttu de asé elan elaiyóre hoiyé, en hoódde. Yar baade Rohingya ókkolor de asé, militari ókkolor zulumor zoriya, genocide goijjé de yíanor zoriya Rohingya ókkolor de asé Lumi run tábbe goijjé de yíanolla buliyóre Rohingya ókkol de asé Bangladecor maze dáigiyé de Rohingya ókkol beca beci asé, en hoódde. Te hás gorí kula hale hotá hoilde mor báiyain, yar agor hóbor tó onorare hoilam de asé, Bormá mulukor maze hom cóingyo manúic, Rohingya óite loiyóre zedún hom cóingyo manúicore de asé militari hókumot óite, Mog bagi óite zulum gorér. Iínor sobut ókkol, document sobut ókkol loiyóre, gobáca ókkol loi, Kula Tamaga torfóttu, Kula Tamaga Tutuñi elakangor torfóttu, Amerikar maze soledde September masor 30 tarikor din uggwá boitók óibo. E boitók íbar maze de asé, ziba zimmadari usong goríbo, íba de asé, eçe nam hoiyé, NUNG ki ekkán hoiyé, to fara giyói. Te íba nize baze usong goríyore de asé, íba boitók íba goríbo. Ar héçe ziín manúic ókkol de asé, hotábattá hoibolla, uçíbolla, zimmadar bonibolla, eçe de asé, loibo manúic ín íbar andare manúic, íba de asé, íinoró de asé rejistar goráibolla, eçe hotá hoi fare fán, uçí fare fán, rejistar goráibolla buli, ín íba yó aroz goijjé, ziba yó zimma loiyé en hoór. Yar baade íinor mutallek Amerikar torfóttu yó añí de asé, Bormár pablikor fúañti, pidu ókkolor fúañti Amerika yó así, en hoiyóre Amerika yó elan gorí hoiyé de asé. Yar baade Bormá mulukor maze, hás gorí Arkanor maze Rohingya ókkolore de asé, militari hókumote Lumi run tábbe gorónor zoriya, genocide gorónor zoriya Bangladecor ókkole de asé, beca beci Rohingya ókkol dáigiyé de asé, en hoiyóre hoiyé de. Te hás gorí mor báiyain dua goríba. E ziba September 30 tarikot boitók óibo, íbar maze Rohingyalla buliyóre de asé, hás gorí ekkán bála result nelit fare, endilla mikká lager. Te bekkún añára onora bekkún yíanor entezar maze táikkum. Yar age de honó ekkán kessú gorí no fare. Aijja Rohingya refugee óiye de asé 8 bosór furai giyói, 9 bosórot uiththé. Aijja genocide óiye en hoiyóre Amerikar torfóttu officially elan gorí baade yó uggwá genocide óiye de koumore de asé ítara duniyabi kanun mozin, United Nations law mozin, kanun mozin, Rohingyare kessú gorí faron accíl, no goré, gorí no fare. Tóile muúmikká añára bekkún, onora bekkún entezar maze roiyí de, September masor 30 tarikot ziba Amerikar maze, Kula Tamagar yómor maze de asé, ar Tutuñi elakangor yómor maze ziba boitók óibo, íbar maze ziyán mitinor maze fas óibo, result ziyán neelibo, hás gorí Rohingyalla buli, yían ekkán bála neeli fare de yíanolla entezaror maze añára así, incállah. Baki mitinor baade ziyán result neele, notija ziyán neele, yían neelile buzá zaibo. Baade ziyán hoó fore, gorá fore, yá hoiyum, yá goijjó. Buzó né mor bái, eto din man añára boitók íbar entezar maze así, íba óiye de, buzá zadde Rohingyar mutallek de asé, akéri boitók óit fare. Buzón né? Wa jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.